Тахана вайна ма-хаарий, хӀара 10 буьйса дӀайолалуш ю, тӀаккха дехар ду вежаршка само яр, само яр дехар ду, хӀунда аьлча и 10 буьйса шар чохь цхьа Ӏоза бен йогӀуш яц шуна, хьан дахарехь хьан тӀаьххьара 10 буьйса хила йиш йолуш ю шуна. Хьан дахарехь тӀаьххьара 10 буьйса хила йиш йолуш ю шуна. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала вайх къинхетам бина, хьан мел дӀадахана долу къиношна гешт деш буьйсанаш хила йиш йолуш ю хьуна иза. То есть тахана муха хуьлу тахана, ахьа хьайн дахарехь мел лелийна долу хӀума дуй, масала, дӀадаккха лаьа-кх хьуна. ЦӀанвала лаьа-кх хьуна цу хӀуманах. Я цхьа вложиться дан лаьа-кх хьуна, на всю жизнь эр ду-кх вай цунах. Цхьа а сагатдан ца дезаш, тӀедогӀуш долу ахчанна кхин цкъа а цкъа сагатдан дезаш доцуш вложение муха хир яра хьан? Иза ду-кх иза. Дахаранна вложение ю иза. Цундела оцу 10 буьйсанна, 10 буьйса бен яц, айямун маъдудат ду иза вайна ма-хаарий, иза сиха дӀайолалуш буьйсанаш ю уьш. Сиха дӀайолалуш буьйсанаш ю уьш, сийлахьчу АллахӀ Дала ма-аллара, цхьа денош бен дац уьш. Ткъа тахана, масалан, 20 марха дӀадаьлла шуна. Мархин бутт дӀаболабелира селхана. Тахана 20 марха дӀадаьлла шуна. И 10 де иштта сиха дӀадолу шуна. Ткъа тахана 21-гӀа буьйса ю, то есть первый нечётный буьйса ю тахана, окху бутт чохь хир йолуш йолу. То есть нечётный буьйса, иза Лайлатул Къадр хила дукхаха йиш йолуш хӀума ду. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ларвечу хенахь, тӀаьхьара 10 буьйсанна ларъе, Делан Элчано цкъа дуьххьара юккъера 10 буьйсаннахь ларйина, иза вай хьалха дийцира-кх иза дуккха хан йоцчу окху мажлисашкахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа тӀаьхьара 10 буьйсанна ларйина цо иза. ТӀаьхьара 10 буьйсанна чохь нечётный буьйса ю аьлла цо иза. Нечётный буьйса, шаьш ларош хилахь, шаьш чӀогӀа ларочу хенахь нечётныйга ларъелаш аьлла. То есть 21, 23, 25, 27, 29. Пхи буьйса ю уьш чӀогӀа ларъе езаш ерг. 10 буьйсанна юкъахь къахьоьгу вай, Делан Элчано ма-аллара, гӀодаюкъ дӀа а йоьркуш. Делан Элчано гӀодаюкъ дӀайоьркуш хилла, шен чохь болуш болу охӀлунга наб йойтуш ца хилла, къахьоьгуш хилла-кх цо цу буьйсанна. Цу 10 буьйсанна дуй. ТӀаккха Делан Элчано иӀтикаф деш хилла оцу 10 буьйсанна. Шен Делан Элчано шен дахарехь иӀтикаф ца деш дӀадахийтина а дац ша цӀахь волчу хенахь, и мархин баттахь долуш долу и 10 буьйса. ИӀтикаф тахана аьтту болчо иӀтикаф дан деза, аьтту болуш верг Ӏумрате ваха а мегар ду, хьаж дан ваха а мегар ду, цига цу агӀор эр ду-кх вай, то есть Мекка-Мединате ваха а мегар ду, шен и дуьне дӀа а тесна, шен ма-хуьллу бахьанаш леладан дуй, и дуьненах буьйсанна, муххале буьйсанна, и дуьне дӀа а тесна, телефон дӀа а ехна, ламаз деш, азан, ламаз деш, Къуръан доьшуш, зикр деш. ТӀаккха шена аттох дерг эр ду-кх вай цо, шен аттох дерг шен дегӀанна дикох далаш дерг дан йиш йолуш ду шуна цигахь. Цхьаволчарна Къуръан доьшуш хазахета, цхьаволчарна Ӏамош хазахета, цхьаволчарна ламаз деш хазахета, цхьаволчарна зикр деш хазахета, цхьаволчарна дуӀа деш хазахета, Ӏибадат шорта ду-кх вай дан, масалан. Ткъа Делан Элча, Ӏалайхиссалам, юьстах волуш хилла-кх иза. Юьстах волуш шен палатки чу а воьдий, дӀа а къовлий, кхин цхьанна дена гуш ца хилла-кх иза, 10 дийнахь дуй. Ламазан бен ара ца волуш дуй, йоӀ а яий, ламаз дан бен ара ца волуш, шен оцу палатки чу дӀакъайлаволуш хилла Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть иза пачхьалкх йолушехь, элча а волушехь, массо а хӀума а долушехь, оцу 10 дийнахь хьайн АллахӀана тӀеверза боху-кх хьоьга. Оцу 10 дийнахь мел долу хӀума Ӏадда а дити, хьайн АллахӀана тӀеверза боху хьоьга. Оцу 10 денна, муха олу цунах ала хӀинца, уединение юй, полное уединение юй, монашество юй, вай динехь кхин еана а яц. И 10 де ду, масала, оцу 10 ден чохь полностью дӀакъайлаволу-кх хьо. Мел долу хӀума Ӏадда а дуьтий, и ламаз деш, хьайн марха кхобуш, Ӏибадат деш. И 10 де АллахӀана дуьту-кх ахь. И дахарехь тахана вай ма-хаарий, шар чохь 360 де ду-кх, масалан, да? Оцу юкъахь 10 де бен дац иза. Оцу 10 ден чохь пхи буьйса бен яц иза, чӀогӀа ларъе езаш ерг. Амма оцу буьйсанаш юкъахь буьйса ю 1000 буттел гӀолехь йолуш. 1000 бутт, ойла е аша, шар чохь 12 бутт бен бац шуна. 1000 буттел гӀолехь ю и цхьа буьйса. Ткъа оцу 1000 бутт чохь хьуна АллахӀ Дала тавфикъ делла, хьуна аьтту а белла, ахь къа а хьегна, хьо сийлахьчу АллахӀ Дала дикачарах дӀа а вазийна, ахь Ӏамал йина, ахь Къуръан дешна, ахь азан, ахь дуӀа дина, тӀаккха хьо АллахӀе хьеста а велла, ахь Ӏибадат дина хьуна и дӀаязъяхь, кхин цхьа а хӀума хьуна оьшуш дац боху ду иза. Кхин цхьа а хӀума 90 шарахь Ӏибадат дина санна Ӏибадат ду иза, оцу буьйсанна деш долу Ӏибадат. 90 шарахь беспрерывно эр ду вай цунах. Вообще не покладая рук. Вообще вижа гӀаттар доцуш, я ум яар доцуш, 90 шарахь Ӏибадат дича муха хир дара? И ду-кх иза. Оцу буьйсанна Ӏибадат дар. Цундела иштта къахьега деза, иштта ният долуш къахьега деза, иштта тӀе ван веза оцу буьйсанна. Тахана, масалан, алхьамдулиллахӀ, вай дин хьакхаьчча, вайн дозалла девзина, вай мел долу хӀума а девзина, вай Ӏамал йичхьана довш ду вай. Хьалха, может, вайна ца хаар, тӀехдолар, гӀопалла хуьлар. Тахана, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала вайна хьаделла. Цундела дехар ду массаьрга, массо а кхидӀа долуш долу, Ӏаддита йиш йолуш долу хӀума Ӏадда дитина, дӀататта йиш йолуш долу хӀума дӀатеттина, мел йолу ранда вуш дӀа а ехна, оцу 10 денна чохьа АллахӀана тӀеверзар. Маса весет ду-кх, и гур хьалха сайга, цул тӀаьхьа вайга ладугӀуш болчаьрга. والحمد لله رب العالمين.